ambiri timachoka ku Lilongwe ulendo kusalima kosamba, koma wina kusalima komweko akulephera kusamba. Jesse Kabwira akulankhula mwano ndale waziwesa person malo mokamba za chipani akulimbana ndi munthu. Tikayamba kunena zake pano mabungwe ayamba udzudzula mukunyoza azimayi this and that. Taona nkhani ya nsonda mtemboyenda matenda anabala zipaso mu skeleton. Ndiye malo modzimvera chisoni akunyoza anzake everyday. Munthu akudwala AIDS, cancer, asima, likango, mauka koma bize kulimbana ndi APM. Akuluakulu mamuna oyamba Jesse Kabwira anali Luisi wochokera kuJadzulo. Amamuka kamiza kuti aziyamwa ku maliseche. Zimayi wosadziwa kusamba ngati ameneyo zamanyazi kwambiri. For this reason mamuna amakana. Banja litatha anayamba zigololo ndana kuchasa college. Amanyengera anyamata wapatsa ndalama ena kwa uzira mayeso. Potero amakakamiza kuti azimwamwa ku maliseche. Ambiri mwa anyamata amene anagona ndi Jesse amadwala kumaso kumwalira after 6 months. Banja lachiwiri anakwatwa ndi kapasula. Amakakamiza kuyamwa ku maliseche mu nthawi ya period. Atamukanira banja linatha. From there anamba lesbian. Atsikana ambiri zibwezi zake tikuzidziwa. Mwachitsanzo Wine Kunkeyani ku area 49 anamwalira ifa sakhala bwino. Anangogwa mu championship ku Lilongwe. Kupatula uhule, uchisi komanso lesbian, Jesse Kabwira ndokhwima. Anyamata ambiri anatsikira kuti chete atagona naye. Amayika zithumwa pakhosi kukhwimira bottle stop. Amakakamiza amuna kuyamwa ku maliseche during period ndi kukhwimako. Sasamba ngati ameneyu wonunkha likhwimba koma bize kukakamiza amuna kumuyamwa ku maliseche. Not only kuyamwa koma kuyamwa mu nthawi ya period. Can you imagine? Ndiye timafuna tipereke chenjezo kwa Moffat Nkhoma. Abambo amenewa amakhala ku Fozi ndikukwatira aliso ndi ana. Amagona ndi Jesse Kabwira. Nduna ya boma imayenera kukhala chitsanzo chabwino. Koma Jesse Kabwira ndikusasamba kwakeko akulanda mabanja eni. Not because she's beautiful koma kugwisa chilo drama ndikukhwima. Ndiye timayenera kuti Mr. Moffat Nkhoma musamale kwambiri. Mayi amene ndi fiti andi mukachita masewera mutsikira kuli chete. Akuluakulu, history is the best teacher.